ձայնէն կը շարունակենք մեր հաղորդումը, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Եթէ նոր կը միանաք մեզի, հաճելի ժամեր։ Մենք առաւօտուն փոխանցեցինք, որ այսօր Վանայ Ձայնի ստուդիոներէն ներս մեծ ուրախութեամբ կ'հիւրընկալենք ՀՕՄԵՆԹՄԵՆ-ի կեդրոնական վարչութեան ատենապետ եղբայր Յակոբ Խաչերեանը։ Բարի եկած էք։ Ինչպէ՞ս էք։ Լաւ։ Եղբայր Յակոբ, առաջին հերթին պիտի շնորհաւորենք ձեզի ձեր նոր պաշտօնին, ФԻԲԱ-ի ընդհանուր քարտուղարի գլխաւոր խորհրդական։ Նախ ատոր մասին խօսինք, ի՞նչ պաշտօն ստանձնեցիք եւ ի՞նչ գործունէութիւն կը ներառէ այս պաշտօնը։ Կառոյցին, ФԻԲԱ-ի կառոյցին մէջ գլխաւոր գործադիր իշխանութեան գլուխը կայ ընդհանուր քարտուղարը, որ ղեկավարէ ամբողջ աշխարհի բասկետբոլը։ Իր, այսինքն, գրասենեակի պաշտօնութեամբ Ժնեւի մէջ եւ հինգ ցամաքամասերու վրայ ունին գրասենեակներ, որոնք ունին իրենց պաշտօնէութիւնը։ Ասոնց գլուխը կայ ընդհանուր քարտուղարը, FIBA Secretary General-ը։ Այո։ Եւ ասկէ առաջ ունեցած է խորհրդական մէկ անձ, առաջին անգամ է որ կ'ունենայ senior advisor։ Այո։ Եւ ատի ես եմ, պիտի փորձեմ օգնել իրեն տարբեր բնակավայրներու մէջ ստեղծուած կացութիւններու, հարցերու, եթէ միջամտութիւններ պէտք են, որպէս իր ներկայացուցիչը պիտի փորձեմ որոշ դերակատարութիւն ունենալ, մեկնած իմ փորձառութենէս, բաւական երկար, 28 տարի կ'ընէ, եւ ուրախ եմ, որ այդ, ասենք, մենաշնորհը ունեցայ։ Բայց եւ բաւական պատասխանատու գործ է։ Այո, բաւական պատասխան, շատ լաւ։ ՀՕՄԵՆԹՄԵՆ-ի ծրագիրներուն անդրադառնալով, թէ ինչ տեղի ունեցաւ այս անցնող քանի մը ամիսներուն, անպայման նախ պէտք է խօսինք, թէ ՀՕՄԵՆԹՄԵՆ-ի կեդրոնական վարչութիւնը ինչ ռազմավարութեամբ կ'աշխատի, ինչպէս կը մշակէ իր ծրագիրները, եւ արդեօք տարիներու ընթացքին փոփոխութիւններ արձանագրուեցան, նկատի ունենալով, որ կեանքը փոխուեցաւ, նկատի ունենալով ժամանակները փոխուեցան եւ ապրելակերպը մարդուն փոխուեցաւ։ Ի՞նչ կրցաք իրականացնել այս իմաստով։ Նաեւ տրամադրութիւնները փոխուեցան եւ նաեւ մեր հայկական իրականութեան մէջ որոշ դժուար վիճակներ կ'ապրինք։ Այս ամէնը մեզի, այո, առաջին օրերէն, երբ կեդրոնական վարչութիւնը կազմուեցաւ, ինչպէս պէտք է բնական ընթացքը ըլլայ, նորակազմ մարմինները պէտք է ունենան իրենց ռազմավարական ծրագիրը, սթրաթեժիկ ծրագիրը։ Եւ մենք քննարկումներէ ետք եզրակացութիւնները մէկը այն էր, որ ՀՕՄԵՆԹՄԵՆ-ը որպէս համագաղութային կառոյց պէտք է դուրս բերենք իրենց բոլոր միաւորները, դուրս բերենք իրենց տեղայնական տրամաբանութենէն եւ գործելադաշտի տրամաբանութենէն դուրս պէտք է գան եւ տեսնեն միութիւնը համաշխարհային միութիւն, գլոբալ միութիւն։ Եւ հետեւաբար իրենց տրամաբանութիւնը եւ ծրագրումները ըլլան ոչ թէ միայն մասնաճիւղային կամ շրջանային, ըլլան ՀՕՄԵՆԹՄԵՆ, որովհետեւ ՀՕՄԵՆԹՄԵՆ-ը Աւստրալիայէն մինչեւ Քանատա է։ Կը ներառէ շատ մը երկիրներ եւ համընդհանուր ծրագիրներու տրամաբանութեամբ պէտք է որ առաջ երթայ։ Այսինքն, պէտք է նշաձողը բարձրացնել այլեւս։ Այդ ընելու համար գործնական բաժնին մէջ պէտք է որ կրկին աւելի լայն բանալ եւ կապերը ստեղծել։ Ընդհանրապէս, պատմութեան ընթացքին մեր միութիւններու աշխատելաձեւը եղած է միշտ ուղղահայեաց. գերագոյն մարմին, շրջանային մարմին, տեղական մարմին։ Եւ այս գիծը դանդաղեցուցած է շատ մը աշխատանքներ։ Յանցաւոր չկայ հոն, որովհետեւ օրուայ միջոցները այդ կրնային, այդ կ'ընձեռէին։ Բայց նոր աշխարհով, կարելիութիւններով, ինտերնետային աշխարհով, 40 տարի առաջ եթէ մէկը Ամերիկայի հետ կը խօսէր, ատի այդ շրջանի պատմութիւնը կ'ըլլար ամիսներու վրայ, որ ասինչը ասինչին հետ խօսած է Ամերիկա, մեծ բան մըն էր։ Այսօր մէկ կոճակ է եւ ամէն օր ամէն մարդ կ'ընէ։ Հետեւաբար միջոցները երբ փոխուեցան, կարելի պէտք է ըլլայ ՀՕՄԵՆԹՄԵՆ-ի համար, ինչպէս կարգ մը մեծ կազմակերպութիւններու, ФԻԲԱ-ն անոնցմէ մէկն է, ստեղծել հորիզոնական կապը։ Այսինքն, առիթը տալ, որպէսզի շրջանային վարչութիւնները իրար հետ կապ ունենան, մասնաճիւղերը իրարու հետ կապ ունենան։ Օրինակ մը աւելի անձնական գետնի վրայ, անհատներու պարագան անձնական կ'ըսեմ, քարոզչական կառոյցին մէջ ամէն մէկ բջիջ աշխարհի չորս կողմում պէտք է որ կրնայ իր գործընկերոջ, այլ քարոզչական աշխատանքը տանող Աւստրալիայէն մինչեւ Հարաւային Ամերիկա, կրնան կապուիլ օրական դրութեամբ, բայց այդ շղթան պէտք էր ստեղծել։ Ուրեմն մենք ստեղծեցինք այդ հորիզոնական շղթան եւ ընդհանրապես, երբ որ այսպես կը տարածուիս, եւ Նոր Աշխարհի մասին կը խօսինք, երիտասարդ ուժն է, որ կը ներառես քու միութենական աշխատանքիդ մէջ աւելի մեծ թիւով։ Եւ այս է, որ մինչեւ այսօր յաջողեցանք։ Մենք կը գումարենք եռամսադրութեամբ շրջանային եւ մեկուսի վարչութիւններու մակարդակի ատենապետներու ժողովներ։ Կը գումարենք երկամսեայ դրութեամբ խմբապետական ժողովներ, առցանց ժողովներ, յանձնախումբերը պարբերական դրութեամբ, այսինքն երեք շաբաթ է, չորս շաբաթ է կամ ամիսը անգամ մը կը գումարեն իրենց ժողովները առցանց։ Թիւով այս 30 ամսուայ ընթացքին այդ մարմինները ունեցած են աւելի քան 90, այսօր 90 առցանց նիստեր։ Եւ տակաւին կը գործեն, չեմ խօսիր քարոզչական յանձնախումբի անդամներու կապերուն մասին, այդ է։ Հետեւաբար այդ աշխուժութիւնը ներուժ տրամադրեց եւ բոլոր գործի լծուած են։ Եւ ամենէն կարեւորը, քիչ վերջ թերեւս առիթ կ'ըլլայ խօսելու, Կեդրոնական վարչութեան կը բաւարարեն, որ Հոմեթմենի ապագան կայ։ Ես ինչպէս իմ խօսքիս մէջ ըսի բանակումի բացման, Հոմեթմենի ծառը դեռ կը տածի դեռ։ Այո, վստահաբար։ Շատ լաւ։ Հիմա, որովհետեւ նոր այսպես ստրատեգի, նոր ռազմավարութիւն որդեգրուեցաւ, վստահ եմ, որ ատոր հիման վրայ նաեւ ծրագիրները, որոնք ճշդուեցան, որոշ փոփոխութիւններու կամ պատշաճեցումներու ենթարկուեցան։ Եթէ պիտի անդրադառնանք իւրաքանչիւր նախաձեռնութեան, այսպես ամփոփ կերպով, մենք կը խօսինք նաւապտոյտի մասին, կը խօսինք քարոզչական համագումարի մասին, կը խօսինք բանակումի մասին, իւրաքանչիւրի մասին ամփոփ կերպով եթէ մեզի ներկայացնէք եւ ինչպէս աշխատեցաք, որպէսզի այդ ծրագիրը յաջողի, նկատի ունենալով, որ ռազմավարութիւնը փոխուեցաւ։ Օրինակի համար, եթէ պիտի անդրադառնանք նաւապտոյտին, բանակումով սկսինք, որպէսզի աւելի դիւրին ըլլայ։ Նորէն սկսինք։ Բանակումէն։ Բանակում։ Նորը չէ, նայեցէք, այս համագաղութային բանակումը ունի էր նաեւ նախապատմութիւն մը, ըսենք, երկու տարի առաջ սկսանք, օրինակ, փոխուած ծրագիրներէն։ Մենք չորս տարին անգամ մը կը կազմակերպենք համագաղութային, համամիութենական բանակում, համագաղութային ուժերը քով քովի կու գան, բայց ստեղծեցինք նաեւ ցամաքամասային բանակումները, որոնք տեղի կ'ունենան այդ չորս տարուայ մէջտեղի տարին, այսինքն Հոմեթմենի տարածաւորները, սկաուտ, իրենց երկիրներէն դուրս երկու տարին անգամ մը առիթը ունին քով քովի գալու։ Անգամ մը ցամաքամասային բանակումով, ինչպէս որ, այսինքն, լիբանանցիները գիտեն, Պսկենտայի բանակումը եղաւ, Միջին Արեւելքի ցամաքամասային բանակում եղած էր, Եւրոպայի ցամաքամասային բանակումը եւ Ամերիկաներու, Աւստրալիայի ցամաքամասային բանակումը։ Երկու տարի վերջ, այսինքն մէկ տարի վերջ եղաւ, որովհետեւ Լիբանան եւ Հարաւային Ամերիկաները մէկ տարի ուշացան, բայց յաջորդ անգամ կը մտնան այդ cycle-ին մէջ։ Տեղի ունեցաւ համագաղութային, նոյն ձեւով համամիութենական խաղերը։ Մենք պիտի ունենանք չորս տարին անգամ համամիութենական խաղերը, համամիութենական, միջանկեալ տարին ցամաքամասային խաղեր։ Գալ տարի մենք պիտի ունենանք 27-ին Միջին Արեւելքի, Եւրոպայի, Ամերիկաներու եւ Աւստրալիայի ցամաքամասային խաղերը։ Հետեւաբար, Հոմեթմենի ընտանիքը քով քովի կու գայ կամ ցամաքամասային, կամ ընդհանուր բանակում, երկու տարին անգամ մը իւրաքանչիւր բանի, դաշտի մէջ, սկաուտական կամ մարզական։ Հոս է որ աս կ'օգնէ Հոմեթմենի, այսինքն համաշխարհային կառոյցի գաղափարը գործնական աշխատանքներով մտքերու մէջ տեղ կը գտնայ։ այլեւս, եւ այդ է, որ քիչ առաջ կ'ըսէի, մտածելու նշաձողն ա բարձրացաւ, այլեւս Հոմեթմենականը պէտք է մտածէ, որ ինքը մեծ ընտանիքի մաս կը կազմէ եւ ոչ թէ թաղին, միայն մասնաճիւղին, մասնաճիւղային մրցակցութիւնը այս այնը կը փոխուի եւ կ'ըլլայ ուրիշ նպատակներու հասնելու։ Համահոմեթմենական ընտանիքը ունի այլ նպատակներ, որոնց մէջ երիտասարդներու ներգրաւումն է, հայապահպանումն է, Հայ Դատի հետապնդումն է, հայրենիքի օժանդակութիւնն է, ասոնք ամբողջ Հոմեթմենի աշխատանքներուն մէջ կ'ընեն։ Հիմա վերադառնանք։ Վերադառնանք, այո, բանակումին։ Բանակումին։ Այո, ինչպէս էր, ինչպէս կարժեւորէք այս տարուան համահոմեթմենական բանակումը։ Յաջող բանակում էր։ Բոլորին վկայութեամբ։ Ես չեմ ըսեր, որ այսինքն, որովհետեւ կեդրոնական վարչութիւն։ Յաջող էր, որովհետեւ բաւական երկար աշխատանք կար հոն։ Սկաուտական աշխատանքները կեդրոնական վարչութիւնը վստահած է, այսինքն կը հետապնդէ, բոլոր կազմը կը հետապնդէ, բայց վստահած ենք սկաուտական մեր կորիզին։ Սկաուտական կորիզը կը բաղկանայ կեդրոնական վարչութեան այն անդամներէն, որոնք եղած են խմբապետներ, մասնաճիւղի խմբապետներէն մինչեւ շրջանային կամ ընդհանուր բանակումի ընդհանուր խմբապետ, այդ մեր քոյր եղբայրներով կորիզը կայ, որ երկշաբաթական դրութեամբ գրեթէ, եթէ ոչ երկշաբաթական, ամիսը անգամ մը գործունէութիւն չեղած շրջանին, բայց գործունէութիւն եղած շրջանին շաբաթական ա կ'ըլլայ, երբեմն կը հանդիպին, կը ծրագրեն եւ մենք աշխատանքային նոր մօտեցում ունենք, որ աշխատանքներու ծրագրումը եւ նոյնիսկ գործնականացումը կը վստահինք, այսինքն delegate կ'ընենք, կու տանք։ Այդպէս է, մեր կորիզը կը ծրագրէ, կ'անցնի, կեդրոնական վարչութեան միւս անդամները իրենց առցանց նիստերուն տեղեակ կ'ըլլան աշխատանքներէն եւ այդպէս գործը կ'արագանայ։ Եւ այդ մեր կորիզը տարի աւելի սկսած էր աշխատանքներու, բանակումի վերանորոգում, որ մեծածախս էր, բայց կրցանք հասցնել ճիշդ ժամանակին բոլոր աշխատանքները, կազմակերպական աշխատանքները, արձանագրութիւնները, ապահովումը սպասարկելիք բաներուն, այսինքն միայն կերակուրը չէ, փոխադրամիջոցները, այն պտոյտները, որ պիտի ըլլային, կեդրոններուն հետ խօսիլը, կապ հաստատելը, հսկայական աշխատանք, հսկայական աշխատանք կար, խմբապետական կազմի ժողովները, նաեւ գործադիր աշխատանքները տանող խմբապետական խումբի ժողովները մեղուաբոյն էր, որուն արդիւնքը եղաւ ինչ որ տեսանք նաեւ, մենք տեսանք, շատ լաւ։ Արարատեան կարգը, մեր ունկնդիրները եւ ակնդիրները կրնայ ըլլալ ծանօթ են, լսած են, կ'արժէ ամփոփ միայն, եթէ մեզի ներկայացնէք, ինչ կը նշանակէ Արարատեան կարգը եւ այս տարի ինչով յատկանշուեցաւ Արարատեան կարգը։ Պէտք է շատ ուշադրութեամբ, հաւանաբար, ես խօսիմ այդ մասին եւ մտիկ ընենք։ Արարատեան կարգը այս ամբողջ աշխատանքներուն մէջ սրտիս դպած ամենէ կարեւոր բանն էր, կազմակերպուած աշխատանքներ։ Ըսեմ ինչու։ Որովհետեւ Արարատեան կարգը 2010-ին հիմնուած բան մըն է, աշխատանք մըն է, եւ ունէինք մենք մինչեւ այսօր 96 Արարատեան կարգ ստացող խմբապետ, խմբապետուհիներ։ Այս աշխատանքին սկսանք 1.5 տարի առաջ, գործնական աշխատանքին։ Գործնական, այո։ Բոլոր մասնակիցները ունէին օնլայն, ըրին օնլայն ժողովներ, ունէին աշխատանքներ լրացնելիք, քննութիւններ եւ աւարտական բաժնով պէտք է ներկայացնէին թեզեր, paper-ներ, իւրաքանչիւրը։ Այո, այո, ինչպէս որ համալսարանի թեզը ներկայացնես։ Այդպէս էր։ Ճիշդ։ Եւ վկայութիւն մը կար ծնողքին, որ մասնակիցներէն մէկը իրենց զաւակը ըսած է, որ կարծեցի, որ համալսարան կ'երթամ, համալսարան աւարտած, բան մըն է, այո, եղած էր, եւ մենք ունեցանք 63 Արարատեան կարգ ստացող նոր խմբապետ, խմբապետուհիներ։ Ինչու կ'ըսեմ յատկանշական էր, որովհետեւ իրենց աշխատանքի վերջին բաժիններին Աղվերանի մէջ ներկայ էի ես անձնապէս, ինչպէս ըսի, կորիզը այդ 1.5 տարին աշխատած էր հետերնին, դասախօսութիւններով, օնլայն դասախօսութիւն, վարժութիւններ, այս, բայց հոն ներկայ եղանք եւ փակման խօսքը ես ըրի, եւ հոն էինք, սենեակին մէջ ես յագեցած էի։ Դիմացս տեսայ այդ 63-էն 59 եւ զգացի, որ Հոմենտմենը ապահով ձեռքերու մէջ է։ Երիտասարդներ, վճռակամութիւն կը տեսնես իրենց աչքերուն մէջ, պատրաստ աշխատանքի։ Արդէն աշխատած են բաւական երկար տարիներ, այսինքն խմբապետ եւ վեր են այդ կարգ ստացողները, բայց ես որպէս աւելի տարեց պատասխանատու հանգիստ զգացի, որ ինծի պէսները եւ ես մէջ ըլլալով կրնանք, ինչպէս կ'ըսենք, գլուխնիս բարձի դնել, Հոմենտմենը ապահով ձեռքերու մէջ է։ Եւ իսկապէս այդպէս էր։ Աւելի ուրախանալի բաժինը, որ մէջերնին մօտեցողներ եւ իրենք իրենց ներկայացնողները Բիւզանդ Թորիկեանի թոռնիկ, եղբայր Նազարեանի թոռնիկ Սուրիայէն, եղբայր Գառնիկ Մկրտիչեանի քրոջը զաւակ։ Հիմա ես անուններ կու տամ եւ անունները շատ են այսպէս, կը զգաս, որ ծառի գաղափարը արտադրած է այդ ծառը եւ ուրիշ նոր ծառեր այդ անտառը լեցուցած են եւ ապահով ձեռքերու մէջ է Հոմենտմենը։ Շատ լաւ։ Նաեւ այս բանակումի ընթացքին կարեւոր բան մըն էր Գինեսի մրցանիշներու գիրքի մէջ Հոմենտմենի անունը արձանագրուիլը։ Մեզի համար ալ չէք կրնար պատկերացնել հոս որքան ուրախութիւն էր եւ հպարտութիւն, եւ այդ վիդեոն դիտեցինք, այսպէս ոչ միայն սիրտդ, հոգիդ ուրախութեամբ կը լեցուի, այսպէս Հոմենտմենի իրագործումները չեմ գիտեր ինչու համար հայ մարդուն ուր որ ալ գտնուի, ուրիշ տեսակ կը հպարտացնէ, այսինքն այդ հպարտանքի զգացումը ուրիշ ձեւով կը դրսեւորուի իր մէջ, եւ կը կարծեմ, որ նաեւ այս տարուան, ըսենք, այս համահոմենտմենական բանակումի ոչ թէ կարեւորագոյն, բայց կարեւոր իրագործումներէն մէկն էր, չէ՞, եղբայր Յակոբ։ Անշուշտ։ Այդ ալ մի քանի անգամ կարգ մը եղբայրներ, նախկին խմբապետներ, այսօր պատասխանատուներ, այդ օրակարգ անունը մէկը Կեդրոնական վարչութեան անդամ եղբայր Ֆեդին է, որ այս առաջարկը մի քանի անգամ սեղանի վրայ դրած է, այս անգամ իրականացաւ, հոն ալ աշխատանք կար, ամիսներ առաջ կապուիլ Գինես ռեկորդի, Պէտք է մէկը ղրկեն, քննիչ պիտի գայ։ Եկաւ ատիկա վերջաւորութեան, բայց սկիզբը արձանագրութիւն կար, որոշ վճարում, արձանագրութիւն, մանրամասնութիւններու փոխանակում, պայմաններու մեզի փոխանակում եւ այդ ամէնը ծրագրուեցաւ, գծուեցաւ, իւրաքանչիւրը ուր պիտի կենայ, ինչ պիտի ընէ, նոյնիսկ QR կոդեր տրուեցան, որպէսզի ստուգուի իրենց ներկայութիւնը եւ եկան բաներ, հսկիչներ իրենց կողմէ եւ այդ ամէնը իրագործուեցաւ։ Հիմա թերեւս ախորժակներ բացուին այլ սկաուտական կազմակերպութիւններու, որ անմիջապէս փորձեն այդ, ասենք, ռեկորդը կտրել, հարց չէ, բայց մենք ըրինք եւ այդպես, այսինքն կեանքը այդպես է, միշտ մրցակցութիւն է, բայց Հոմենտմենը այսօր Գինես ռեկորդի մէջ է, Հոմենտմենի անունը աւելի լայն շրջանակի, միջազգային շրջանակի ծանօթութեան առարկայ դարձաւ եւ ատիկա նաեւ կը զօրացնէ մեր մայր հայրենիքի կազմակերպութեան, ըսենք, ներկայութիւնը ձեւով մը, մարդիկ հաշուի կ'առնեն, որ այս բանի, միջազգային սկաուտական շարժումի մօտ, որտեղ ՀԱՍԿ-ը կը ներկայացնէ Հայաստան այդ կազմակերպութեան մէջ, կ'ենթադրեմ, որ աւելի կրնակնին զօրաւոր կրնան ներկայանալ ժողովներու այս ան, վաւերական ուժ սկաուտական աշխարհի վրայ։ Շատ լաւ։ Քարոզչական համագումար մըն ալ կազմակերպուած է, առաջին, առաջին համագումարն է։ Ի՞նչ կրնաք ըսել այդ Ատի պտուղն էր քիչ առաջ ասածիս։ Այսինքն մենք այսօր իւրաքանչիւր բջիջ որ ունենք, բջիջ ասեմ մասնաճիւղն է։ Իւրաքանչիւր մասնաճիւղի մէջ մենք ունենք քարոզչական ներկայացուցիչ, շրջանային վարչութիւններ ունին քարոզչական ներկայացուցիչ, կեդրոնական վարչութիւնը ունի ներկայացուցիչ, բայց նաեւ խմբակ մը։ Ասիկա հորիզոնական եւ ուղղահայեաց է։ Եւ արդիւնքը տեսանք բանակումի եւ այդ աշխատանքներու ընթացքին social media-ն ինչ էր։ Հսկայական աշխատանք, այո։ Եւ ատիկա նաեւ մեր ձեռնարկներու ընթացքին միշտ կ'ըլլայ։ Մենք տարին հինգ-վեց անգամ ունինք առիթներ, որ social media-ն կը լարուի։ Ամէնը միասին կը լարուին, բայց իւրաքանչիւրը իր ձեռնարկները անմիջապէս կը տեղադրէ պլատֆորմերու վրայ, կը փոխանակեն միւսները, եւ այդ եռուզեռը, աշխուժութիւնը տեւական է տարուայ վրայ։ Անշուշտ ձեռնարկներու ընթացքին այլ մակարդակի կը բարձրանայ։ Մենք ունէինք ստուդիօ բնակավայրին մէջ, ունէինք դրոններ, որ այդ ամբողջ նկարահանումները կ'ընէին, տեւական երեք կամերա աւելի կար բոլոր ձեռնարկներուն, եւ կրցանք ատիկա առաջ տանիլ։ Երկար ժամանակ է, որ առցանց ժողովները կ'ընէինք, եւ ինչպէս խմբապետական համագումար կ'ըլլայ live, այսինքն ժողովով, կամ միջդիւանական նիստ կ'ըլլայ, անհրաժեշտ էր, որ այդ համագումարը ընէինք, աւելի եւս համադրելու բոլոր այդ բջիջներուն, շրջանային մակարդակի բջիջներուն գործակցութիւնը, տրամաբանութիւնը փորձէինք բաժնել ամէնուն մէջ եւ լսել առաջարկներ իրենցմէ աւելի լաւը ընելու համար։ Այս դաշտը միշտ պէտք է վերանորոգուի, թէ ոչ դաշտէն դուրս կ'իյնաս։ Եւ չես կրնար օր մը քնանալ։ 24 ժամ պէտք է արթուն մնաս։ Եւ մենք առաւելութիւն ունինք, որ Հոմեթմեն ինքը որպէս միութիւն 24 ժամ արթուն է։ Այսինքն, ինչպէս կ'ըսէին կայսրութիւններու պարագային, Հոմեթմենի կայսրութեան դրօշին վրայ արեւը մար չի մտնար։ Այդպէս է։ Հետեւաբար, աս մեր տղաք աղջիկներն ալ ամէն օր պէտք է որ հետեւին, պէտք է որ համադրենք, պէտք է որ որոշ մասնագէտներով, մասնագէտներու օժանդակութեամբ, դասախօսութիւններով, օրինակ, անոնցմէ մէկը cyber security-ի մասին պէտք է որ յստակ տուեալներով իրենց բացատրութիւններ տային, իրենք ունէին, բայց այդ լսելը հայ մասնագէտի մը բերանէն մեր տրամաբանութեամբ, վստահ որ ռիսկերը աւելի շատ կը բացատրուին, կը բացատրուի, որ ազերիները ինչպէս կը հետեւին մեր սայթերուն, թուրքերը ինչպէս կը հետեւին, որքան պէտք է որ զգոյշ ըլլանք, ինչ տրամաբանութիւն պէտք է զարգացնենք, ասի այլ նիւթ մըն է, որ արծարծուեցաւ նաեւ մասնագէտներու կողմէ։ Ունեցան նաեւ աշխատանքներ, այսինքն ազգային գրադարան, մատենադարան այցելութիւն, ամերիկեան համալսարանի այցելութիւն, Երկիր Միտիայի այցելութիւն եւ յագեցած ծրագիր մը կար, օդն ալ տաք էր աւելի։ Բայց ամենէն կարեւորը իրենց ծարաւը կրցանք քիչ մը ջուր տալ, չէ՞։ Ջուր տալ, այո, եւ նոր, ասենք, աւիւնով վերադարձան իրենց շրջանները աշխատելու։ Համագումարը այդ էր, այդ ալ յաջողութիւն էր, եւ շարունակէք, անշուշտ, անշուշտ, տարեկան դրութեամբ պիտի ըլլայ նորէն։ Ընդհանրապէս մեր համագումարները, նկատի ունենալով ծախսերը, մենք այդչափ հարուստ միութիւն չենք։ Շրջաններն ալ իրենց ծախսերը ունին, տեղական բաները, կառոյցները շարժելու, երկու տարին անգամ մը կը բաւարարուինք մինչեւ հիմա, միջդիւանականը այդպէս է, խմբապետականը այդպէս է։ Հիմա այս քարոզչականն ալ պէտք է որ այդպէս ըլլայ։ Հաւանաբար յառաջիկայ կեդրոնական վարչութիւնը պէտք է որ երկու տարի վերջ, այսինքն 28-ին կազմակերպեն եւ այդ cycle-ը ընեն, եւ կ'ենթադրեմ որ անհրաժեշտ է։ Այս համադրումի գործը անհրաժեշտ է, մանաւանդ քարոզչական աշխատանքներու մէջ։ Արագ է, շատ աւելի արագ է եւ պիտի հասնիս եւ իրար հետ կապուելու անհրաժեշտութիւնը կը նոյնացնելու համար, նոյն ալիքը նստելու համար պէտք է որ տեղ միանան, միանան։ Շատ լաւ, Հայր Մարզիկի օր, այդ ալ կարեւոր ձեռնարկ մըն էր, որու մասին պէտք է անդրադառնանք։ Կը կարծեմ, որ առաջին անգամը չէ Հայ Մարզիկի։ Հայ Մարզիկի օրը կը տօնենք։ Կը տօնենք, այո։ Այո։ Բայց այս պարագային իւրայատուկ էր, որովհետեւ մենք ուզեցինք պարգեւատրել, մեր գնահատականը արձանագրել այն արցախցի մարզիկներուն, որոնք Հայաստանի դրօշի տակ միջազգային բեմերու, դաշտերու մէջ ստացած էին մետալներ անհատական խաղերու պարագային։ Եօթը ներկայ էին, եւ ձեռնարկ կազմակերպեցինք, ներկայ էին Արցախ ներկայացնող մեր կառոյցները, ըլլայ ատիկա Կեդրոնական կոմիտէն, Արցախի նախկին նախարարներէն ներկայացուցիչներ, Ազատ Արցախի կառավարութեան ներկայացուցիչներ, Կեդրոնական վարչութիւն, մարզիկները եւ հիւրեր։ Կարեւոր էր, որ այդ ընենք։ Հոմեթմենը, ըսեմ, որ միակ միաւորն տակաւին մեր իրականութեան մէջ է, չեմ սխալիր, կարծեմ չեմ սխալիր, որ կանգուն կը պահէ Արցախի միաւորը անկախ։ Այսինքն տակաւին մեր Արցախի միաւորը կը հաւաքուի, իր սկաուտական աշխատանքները կը տանի ազգի կողքին, բայց մեր որոշումով, թէ Արցախի միաւորի որոշումով եւ ՀԱՍԿ-ի, անոնք կը գործեն կողք կողքի, բայց անջատ։ Մենք այդ որոշումը առած ենք շատոնց, եւ պէտք է այդ որոշումը Դիպուկ է ատիկա, այո։ Անշուշտ, այսինքն, վերյիշեցում մըն եմ անցեալ տարուայ տողանցքէն, մարզախաղերու տողանցքէն, Ազիրեան Նիուզը, Ազիրի Նիուզը անդրադարձած էր տողանցքին, ըսելով, որ ծայրայեղականներ Սփիւռքէն Հայաստանի կեդրոնական հրապարակին վրայ կը տողանցեն Արցախի դրօշով եւ կ'երգեն Արցախի հիմնը։ Հետեւաբար, քիչ առաջ կ'ըսէի, ուշադրութեան առարկայ ենք, ասիկա պիտի շարունակենք։ Եւ ըսած եմ ասկէ առաջ հանդիսութիւններու, մենք այդ այսպէս փորձառութիւնը ունեցած ենք 70 տարի, երբ Եռագոյնը կը շալկէինք, աշխարհի վրայ կը պտտէինք եւ նոյնը ատ պիտի ընենք։ Եւ դիպուկ է, որ մենք նաեւ կը կրենք Արցախի badge-ը մեր կուրծքերուն։ Եւ ատի մեր պարտականութիւնն է, ոչ աւելի, պարտականութիւնն է։ Եւ այդ էր ինձի համար ալ քիչ մը զգացական էր եւ արտայայտեցի, ըսելով, որ ես պաշտօնիս բերմամբ գտնուած եմ շատ մը հանդիսութիւններու, շատ մը բաժակներ տուած եմ ցամաքամասային ախոյեանութիւններու, Ասիոյ, այս, ան, բայց ասոր համ ու հոտը տարբեր էր, ըսի իրենց։ Մերն է, որովհետեւ չէ, ասի Արցախն է, որ։ Այդ էր, որ նշեցինք, յուսամ նոր մետալակիրներ կ'ունենանք ապագային եւ կրնանք այսպէս տօներ միշտ ունենալ։ Մենք կը խոստանանք, որ եթէ ունենանք այդպէս մարզիկներ, վստահ որ պիտի շարունակենք այդ ընել։ Մնաց նաւապտոյտը, կարծեմ, գլխաւոր ծրագիրներուն մասին, ի՞նչ պիտի ըսէք մեզի նաւապտոյտին։ Այս ծրագիրը եւս ունի յատուկ նպատակ, այսինքն, կը կարծեմ, որ Հոմենեթմենի իւրաքանչիւր ծրագիր ինքնանպատակ չէ, անպայման տեղ մը պիտի ծառայէ Հոմենեթմենի առաքելութեան եւ իր գործունէութեան պահպանման ու աշխուժացման։ Նայեցիք, նաւապտոյտը ընդհանրապէս, նաւապտոյտներ, որ կ'ըլլան տարբեր միութիւններու կողմէ, հիմնական նպատակներէն մէկը նիւթական ապահովումն է։ Ատիկա բնական է, բնական է։ Եկողներն ալ գիտեն, որ այդ ձեւով իրենց, այո, իրենց օժանդակութիւնը կը բերեն միութեան, այո։ Այդ կար, բայց նաեւ կար այն, որ մարդիկ տեսնեն, որ մենք միայն գնդակ խաղացող եւ տարազ հագուողներ չենք։ Մենք միութիւն ենք, որ բացատրենք այդ առիթը նաւապտոյտի ընթացքին կար մեր համակիրներու, աւելի ալ բացատրենք մեր աշխատանքներու մասին, իրենց մասնակից դարձնենք մեր ապագայ աշխատանքներուն։ Եւ մեր դեսպանները ըլլան այն շրջանակներուն մէջ, որ իրենք կը պատկանին։ Նպատակը այդ է։ Եւ անոր համար մենք հոն ունէինք չորս հատ կեդրոնական վարչութեան անդամ, որ այդ աշխատանքը կը տանէին։ Եւ յաջող էր պտոյտը, որովհետեւ նաւապտոյտները, որ կայ, օրինակ, ՀՕՄ կամ ուրիշներ կը կազմակերպեն, ընդհանրապէս օվկիանոսներու մէջ կ'ըլլային, ասիկա գետի վրայ էր։ Եւ բան, ձեր ցամաքամասին մէջ էր, ձեր ըսելով քաղաքակրթութիւններով հին, հին, եւ հաճելի է իւրաքանչիւր այդ իրենց կայանը, որ կը կենային, ծանօթանալ քաղաքին։ Պատմական։ Այո, ունեցանք նիւթական, ասենք, շահ, սահմանափակ, բայց գոհ ենք, որովհետեւ միակ նպատակը չէր, ինչպես որ բացատրեցինք, միւսն է, հաջորդը բոլորը գոհ էին եւ հաջորդին կ'ուզեն ներկայ ըլլալ։ Ճոխ յայտագիր կար եւ յաջողութեամբ պսակուեցաւ։ Շատ լաւ։ Եղբայր Յակոբ, ձեր խօսքի մէջ քանի մը անգամ նշեցիք, որ Հոմենըթմենի ապագային մասին ակնարկութիւն ըրիք, չէ՞, որ ապագան, որովհետեւ հիմա երիտասարդները պիտի շարունակեն։ Վստահ եմ, որ ձեր այսպես պատասխանատուութեան մէջ երբեմն նաեւ կը զգաք, որ որքան կարեւոր է, որ նոր սերունդը հասկնայ Հոմենըթմենի նպատակը եւ հասկնալով ու այդ, այսինքն, այդ ապահով զգացումով մտնէ այս միութենէն ներս եւ հաւատայ իր առաքելութեան։ Այսօր, եթէ այսպես պիտի խօսինք Հոմենըթմենի ընդհանուր առաքելութեան, ձեր միտքը առաջին հերթին ի՞նչ կու գայ։ Ի՞նչն է կարեւորութիւնը մասնակից ըլլայ, ինչո՞ւ մասնակից պիտի ըլլայ այս ընտանիքին։ Հայրենիքի եւ ազգին ծառայելու։ Աս է։ Այսինքն, գլխաւոր աս է։ Ատոր տակ կ'իյնան ամէն մոյն։ Ուրիշ առաքելութիւն չունի Հոմենըթմենը։ Ծնունդի օրէն մինչեւ այսօր։ Ծնունդէն ետք առաջին գործունէութիւնը, որ ունեցաւ, Գիւմրիի որբանոց պահել։ Հետեւաբար չկայ ուրիշ բան։ Եւ կ'ենթադրենք, որ իր կարելիութիւններով, այս բացուածութեամբ, բոլոր իր ուժերուն ներառումով, այդ հորիզոնական կապերու ճամբով այսօր, Հոմենըթմենը պէտք է ըլլայ իր ապահով տունէն դուրս գտնուող բոլոր երիտասարդներու միութիւնը։ Հոմենըթմենին դերակատարութիւնը պէտք է ըլլայ Հոմենըթմենի երիտասարդութեան, արդէն երիտասարդ ուժին ընդհանրապէս, տուն կանչել անոնք, որոնք փողոցն են։ Փողոցը դրական իմաստով, փողոց չեն, այսինքն բան են, հոն չեն։ Այդ աշխատանքին, հայրենիքի եւ հայ ժողովուրդի ծառայելու աշխատանքին մէջ ուղղակի չեն, բայց վստահ որ իրենց հոգին կը բաբախէ, սիրտը կը բաբախէ, հոգին կը զգայ իրենց ազգային արմատներու վերադարձի փափաքը կայ հոն, եւ այդ օրակարգերով կը բաբախէ իրենց սիրտը, պէտք է որ մեր անդամները փորձեն անոնց տուն կանչել, որպէսզի աւելի կազմակերպուած եւ գործնական աշխատանքներու իրենց մասնակցութիւնը բերեն։ Հոմենըթմենը ապահով տեղ է, ապահով տուն է։ Ես օրինակ կու տամ, մինչեւ իսկ ըսելով, որ մեր ակումբները այն տեղերն են, որ մայրեր կու գան, կը բերեն իրենց պզտիկները, օթոյով դուռը կը բանան, մտիր կ'ըսեն, որովհետեւ կը զգան, որ ինչպէս իրենց տան մէջ ապահով է, Հոմենըթմենի տունին մէջ իրենց երիտասարդները եւ զաւակները ապահով են։ Տարազը կրելու պատասխանատուութիւնը, վստահ եմ, որ Նայ, այդ է։ Այդ է, չէ՞, ինչ ուժ մը ունի բան մը այդ տարազը, որ կը կրեն իրենք։ Այո, ես կրնամ ըսել, որ միայն Հոմենըթմենի չեմ ուզեր վերագրել ասիկա, բայց հայկական իրականութեան մէջ ընդհանուր, բայց մանաւանդ Հոմենըթմենի պարագային այդ աւելի արմատացած է, որովհետեւ շունի ասենք, կարգ մը միութիւններու պարագային, 70 տարի երբ Հոմենըթմենը եռագոյնը կը կրէր, իրենք չէին կրեր, բայց այսօր բոլորս նոյն տեղն ենք, բոլորս նոյն ձեւով կը շարժինք, անցեալի էջերը միշտ դաս սորվելիք են, որպէսզի ապագան շիտակ ընենք։ Բոլոր միութիւնները, Հոմենըթմենը, ՀՕՄՄ-ը, բոլորս միասին, բոլոր տարազաւորները, օրինակը պիտի տամ, երբ կը տեսնենք տարազաւոր մը կը քալէ փողոցը, դէպի ակումբ կ'երթայ տարազով, ամէն հայու դէմքին ժպիտ կ'ըլլայ։ Պարզ է։ Այսինքն կ'ուրախանայ, որ ինքը կը տեսնէ, այդ անձը կը քալէ կոր, այդ տղան կը քալէ կոր, պարտականութեան կ'երթայ, կ'ուրախանայ, հանգստութիւն կ'ունենայ թերեւս։ Հետեւաբար, աս է Հոմենըթմենը։ Եւ պէտք է այդ առաքելութեան գիտակից ըլլան մեր երիտասարդները եւ բացուին դէպի դուրս, կանչելու համար միւսները, որչափ մեր թիւերը աւելի ըլլայ, որ աւելի կենսունակ գործ կրնանք ընել, մեր ծրագիրները կրնանք իրականացնել եւ մեր թշնամիներուն աչքի փուշը աւելի լաւ ըլլայ։ Եղբայր Յակոբ, իւրաքանչիւր միութիւն, Սփիւռքի մէջ գործող, իր մարտահրաւէրները ունի։ Եւ այսօրուան մարտահրաւէրները չեն նմանիր 20 տարի առաջուան մարտահրաւէրներուն։ Այսպէս զանազան վերնագիրները բազմացան։ Կրնայ ըլլալ երկու-երեք վերնագիր էր մինչեւ հիմա, հիմնականը նիւթականն էր անոնց մէջ, հիմա նաեւ այլ մարտահրաւէրներ ունինք, որովհետեւ ժամանակները փոխուեցան։ Հումենըթմենի հիմնական մարտահրաւէրները այսօր ի՞նչ կրնաք ըսել մեզի։ Ձեւով մը բոլորիս, ոչ թէ միայն Հումենըթմենի, բոլորիս ժպիտը դեղին է։ Վիրաւոր ենք, այսինքն, ազգովին վիրաւոր ենք։ Եւ ասի ամենէն մեծ դժուարութիւնն է բոլորիս համար վերականգնումը։ Այո։ Մենք սկսած ենք այդ աշխատանքին, այսինքն մեր խօսքով, մեր հաւաքներու ընթացքին արտասանուած խօսքերով կամ ընդհանուր մեր ժողովներու ընթացքին կոչ կ'ընենք ոտքի կենալու եւ ճամբայ ելած ենք։ Այս տարուայ աշխատանքները ամէն այդ կ'ըսէին։ Ատի ամենէն մեծ դժուարութիւններէն մէկն է, որ պէտք է անցնինք։ Այդ, ասենք, փոսը, որ կայ, պէտք է որ ցատկենք եւ անցնենք, որպէսզի առաջ երթանք։ Այդ մէկն է։ Երկրորդը համաշխարհային երիտասարդութեան կը վերաբերի։ Համաշխարհային երիտասարդութեան դիւրահաճոյ ըլլալն է։ Եւ ամէն աշխատանք, որ այսպէս ճիգ, յաւելեալ ճիգ եւ շարունակականութիւն կը պահանջէ, քիչ մը դժուար ընկալելի է։ Այսինքն, պէտք է որ սկսին, որ շարունակեն երիտասարդները ընդհանրապէս, ատոր փոխարէն միւս կողմը կայ իրենց կողքին քալող միւս երիտասարդը, որ աւելի հաճելի կեանք մը թերեւս կ'ապրի, աւելի դիւրին կեանք մը կ'ապրի։ Համեմատաբար։ Ընտրութիւնը կատարելը երբեմն դժուար է, տատամսումներու կրնայ տանիլ, բայց Հոսանքները շատ են, որոնք Շատ են, ամէն տեսակի, այսինքն դիւրահաճութիւնը ամէն բնագաւառ կրնաս ընել, կրօնական, մշակութային, քաղաքական, ամէն ինչ, պատմական, ինչ որ կայ, ամէնը, անցեալը մոռնալ, կապուածութիւն չունենալ ոչ մէկ բանի, ազատ ըլլալու տրամաբանութեամբ կամ կարգախօսերով փորձել երթալ ինչ որ դիւրին, անշուշտ, եւ ասիկա միջազգային սեւ ուժերու տրամաբանութիւն է, կ'աշխատին տարբեր դաշտերու մէջ։ Ատի ըլլայ քարոզչականը, մամուլը, թելեվիզիոնը, աս անը, քաղաքական դաշտի մէջ, ուր կը ցանեն նիւթական դժուարութիւններ, որ մարդիկ կքին, մարդիկ ծունկի գան եւ ընդունին ան ինչ որ իրենց կը պարտադրուի։ Այս ամէնը մարտահրաւէրներ են բոլորին համար, բայց Հոմիթմենի պարագային ամենէ մեծ դժուարութիւնը ազգի տարանջատուած վիճակն է ամէն տեղ։ Ամէն տեղ։ Դուրսի թշնամին միշտ ունեցած ենք մենք։ Պատմութեան ընթացքին միշտ եղած է, ոչ թէ վերջին 100 տարին, հազարամեակներ։ Բայց թերեւս ալ եղած ենք այսչափ տարտղնուած պատմութեան ընթացքին որոշ ժամանակներ, բայց այսօր մեծ է խրամատները տարբեր շերտերու հայկական իրականութենէն ներս, եւ դժբախտաբար չկայ այն ուժը, այն թագաւորը հայ տառերով հրաման գրէ։ Չկայ հայ իրականութեան մէջ եւ չի ալ տեսնուիր մօտիկ ապագային, հետեւաբար ասոնք մեր մարտահրաւէրներն են։ Ներքին տարանջատումները եւ հակադրութիւնները, արտաքին վտանգները, ապազգայնացումը եւ իր տարբեր գունաւորումներով եւ նաեւ վերջի շրջանի մեր կրած պարտութիւնները։ Բառը նոյնիսկ դժուար է ըսելը, չէ՞, պարտութիւնները, կը հասկնամ, կը հասկնամ, եղբայր։ Որովհետեւ 30 տարի յաղթանակած ժողովուրդի հետ հոգեբանութեամբ գործեցինք եւ առաջ գացինք։ Ճիշդ։ Եւ հիմա ասես որ Չկայ։ Բան է, դժուար է, դժուար է, դժուար է Եռաբլուր այցելելը։ Ահաւոր բան է Եռաբլուր այցելելը։ Այո։ Ահաւոր բան է։ Դժուար է նաեւ, միւսներն ալ դժուար են, բայց դեռ կու գայ որ պիտի արթննաս։ Լաւ, վերջը ի՞նչ, պիտի սթափիս, վերջը ի՞նչ, եւ ծրագրես, որպէսզի ապագային այլ հիասթափութիւններ չունենաս։ Լաւ, ապագայ ծրագիրներ, այսպէս, արդէն մենք օգոստոս ենք, շատ չմնաց, 2026-ն ալ կը հասնի իր աւարտին, մինչեւ աւարտ 2026-ի կան Մեր այդ յիշած սովորական աշխատանքներէն արծաթային հասան, ունինք միջդիւանական նիստ նոյեմբերին, Կեդրոնական վարչութիւնը կը գումարէ իր բանը, յաջորդ ժողովը, ժողովները Հայաստանի, երկուքն ալ Հայաստանի մէջ պիտի ըլլան, գլխաւորները ասոնք են։ Մենք այս շաբթուայ մէջ պիտի ունենանք առցանց լիագումար մը եւ պիտի ունենանք ատենապետներու առցանց նիստ մը։ Գալ շաբթուայ սկիզբը, ասոնք համագումարներ են առցանց, իրենց օրակարգերով, իրենց քննարկումներով, եւ քով քովի բերել է, ըսելու համար, որ միասին ենք, միասին պիտի աշխատենք։ Այդ գաղափարը մենք կը կարծենք, որ այս քառամեակի ամենէն մեծ յաջողութիւնը պիտի ըլլայ նոր հորիզոններ բանալ, գործակցութեան ոգին ստեղծել, ամէնը ամէնուն, բանը կայ, one for all and all for one։ All for one, three musketeers։ Այո, այդ գաղափարը, այս տրամաբանութիւնն է, որ առաջ կը քշենք, եւ մինչեւ հիմա երիտասարդութեան մօտ տեղ գտած է ատիկա։ Իրենք, որովհետեւ երբ որ շոշափելի արդիւնք կ'ունենաս, սա որ աւելի կը փարիս նպատակին, այդպէս է։ Ուժ կը ստանաս։ Եւ յուսամ, որ մեր բոլոր կառոյցները նոյն տրամաբանութեամբ առաջ կ'երթան, մեկնելով մեր փորձառութենէն կ'ըսեմ, այսինքն սկսանք, դժուար էր, չհաւատացողներ կային, եղան հաւատացողներ, եղան մեզմէ աւելի առաջ վազողներ, այսինքն երիտասարդութեան մէջ, վարչութիւններու մէջ, որ ասի պէտք է ընենք, իրենք էլ սկսան իրենց շրջաններուն մէջ ատի ընել, բայց բանալին, կ'ըսեմ, աս ամէնուն վստահիլն է։ Պիտի վստահիս ուրիշին, պիտի վստահիս քու գործընկերներուդ եւ երիտասարդութեան։ Պիտի ըսես, որ գացէք ըրէք, պիտի սխալին, այսինքն, բոլորը կը սխալին, այո, մենք ալ սխալած ենք, այո, եւ ինկող չըլլար, հաւատա անոր, հաւանաբար քիչ մը կաղացող կ'ըլլայ, բայց այսօր երիտասարդները կրնան լեռներ շարժել։ Լեռներ կը շարժեն։ Եւ միայն պէտք չէ որ սանձենք, միայն միշտ պէտք չէ որ հսկենք, միշտ չզգան որ շուք կայ վրանին, պէտք է երբեմն անդին երթանք, որպէսզի իրենք, այո, իրենք ալ վայելեն այդ արեւը, արեւները տեսնելու եւ ձեռնարկեն։ Ապագան միայն իրենց չէ, ներկան ալ իրենց դարձնենք կարելի եղածին չափ, ողջ եղող ընդմենը։ Նորէն կը կրկնեմ, ծառը ծիլեր կու տայ, կու տայ, արդէն կու տայ, եւ մենք առաջ կ'երթանք։ Շատ լաւ, պիտի փակենք մեր այսօրուան հաղորդումը, ըսենք, որ մեր յայտագիրը, բարեբախտաբար, աշխարհի չորս կողմէն հոմենըթմենական, ըլլան անոնք հոմենըթմենականներ, ըլլան անոնք համակիրներ, ըլլան անոնք այս ընտանիքի անդամներ հեռու մօտ, բոլորը կրնան հետեւիլ այս հաղորդումին։ Հետեւաբար, պիտի փակենք, այսպէս սրտի խօսք մը ի՞նչ պիտի ըսէք։ Ես կը հաւատամ, որ ազգին եւ հայրենիքին գործը կը բխի անձէն, ներսէն կու գայ։ Ներսէն։ Եւ իւրաքանչիւր անձ իր ժամանակը կ'ունենայ այդ աշխատանքի մասնակից ըլլալու։ Եւ այս բոլոր յիշած աշխատանքներս, յաջողութիւնները որ կան եւ ծրագիրները որ կը գործադրուին, կը գործադրուին կամաւոր ուժերու մասնակցութեամբ եւ ղեկավարութեամբ։ Հոմեթմենը հաւատարիմ պիտի մնայ իր քայլերգին։ Կամաւոր բանակ։ Բարձրացիր, բարձրացուր իմ ուստա։ Բարձրացիր, բարձրացուր, բայց վճռակամ նաեւ դրօշ եռագոյնը պէտք եղած տեղը ծածանելու, նոյն ոգիով պիտի շարունակենք մեր աշխատանքը։ Թող ամէն մարդ միանայ մեր այս կամաւոր աշխատանքին, եւ մենք վստահ որ միշտ կը քալենք յառաջ։ Շատ լաւ, մեր հաղորդումը հասաւ իր աւարտին, սիրելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Մեր զրուցակիցն էր Հոմենտմենի կեդրոնական վարչութեան ատենապետ եղբայր Յակոբ Խաչերեանը։ Շնորհակալութիւն Ձայնի հաղորդավար Անթոնիին, ձեզի հետ էր Հուրին, մնացէք Վանայ Ձայնի ունկնդիր, Հոմենտմենի նուիրուած երգով կը փակենք մեր այսօրուան հաղորդումը։ Բարի եկած էք, եղբայր Յակոբ, յաջողութիւն եւ համբերութիւն ձեր առաքելութեան մէջ։ Ցտեսութիւն։